Ka jingpule na ka kitab beningkong gis iem kalanong ka bapra kadkhot iwe hadu hinyong bad khandai hadu khatlai. Teo Solomon ulalum lang yagi temen kisan yakirangba kur bat yagiru khmat jong ki yeng kur baro shipat Israel ban yakindu kroi baru ha Jerusalem khnang ban yo wan ra no ya kasenduk jutang utrai na Zion kanongba udaben. Baro kirangba Israel kilaya kindu lang ya usiem Solomon ha ka jingle nyam ha ubnai ethanim ubnai bahenyo. Kumta kitemen kisan baro kilayawan bad kilingdo kilaba ya kesenduk. Kilawan ba ya kesenduk utrai ya ke yingjan jinge kendu bad ya ki kiu ki pliang bukhoit baro ki baladon ha ke yingjan. Kilingdo bad kilebi kilawan ra yiki. Usiem Solomon bad kipat Israel baro kilayadon lang baro akhmat kesenduk. Kilaknya shikat deiba kilang brat bad kimasi hadu ba omla nyo nikhenchu. Te kilingdo kilawan ba ya kesenduk jutang utrai sya kejaka ba kentang tam hapo kejaka kentang hapo kitap nyang jong ki kherubin. Ki kherubin kilapiar yala kitap nyang halor kejaka jong kesenduk kidatap na lor ya kesenduk ban ya kiding ba ro. Omdon ha kesenduk Henry tang kiling kinyap mau atli kiba Moses ulabu hangta halor lum horeb kejaka hakaba utrai ulayate jutang bad upat Israel menba kilami nari Egypt. Enda kiling do kilami na kejaka bukhuj ulo ulapendap ya kiying utrai hadu ba kiling do kimshem la shu bensyakri na kadaw uta ulo daba keburam jong utrai kalapendap ya kiying utrai. Hangta o Solomon ulaong. Utrai ulabu ya kasngi hasahit beneng. Henry ulaong baun syong ha ulo berben. Ngalatay na kabenta jumi kiying sat ying sunan. Kiying na kabenta jumi bansyong sa junom. Ktien jong Blei. Kasam shispa lai puar kadkhot Henryu hadu shipo. Nila yo sngo shipang kesenduk jutang ha epratha nila lap yaka ha kipentha jaar. Yangin yelen sha kejaka shong jong utrai yangin yamane ha ka jingyu kejat jungu. Tolet kiyo ko kenrat sha kejaka shong jume mamme bad kesenduk jong kabor jume. To ki lingdo jome kin phong da ka hog to ki riunge jome kin risa kmen namar ushakri jome udaben wat kantat ya uba lasle jome ko gospel kat kum u Marcos kananong ka bahinriu kat khot san fulai hadu san fu hinriu kila leche shiliang ka duriau bad kila 1 poi sha Genesaret bad kila te ya kalieng hangta kat ba kinang hiar na kaling ki pat ba kila ithu shi sundan ya ujisu kumta kila let kerki kaleng sodong kata kathan bat kila wanra yaki papang haki jinthia haki jaka ba udan kat shaba ulen sha kinong red kinong ba ne kilat ki briu kila ra yaki papang sha ki jaka yo bat kila kerpat yo ban sha bakin kta la kumno ya kermyang jankop jongu kat ke balakta ki lakon ka gospel jong utrai.